Helmut est allemand et sa passion dans la vie, ce sont les chansons de Udo Jürgens. Udo Jürgens, c'est ce fameux chanteur autrichien en smoking noir, mort en 2014, qui reste une superstar en Allemagne. Aber bitte mit Sahne, Aber bitte mit Sahne. mit 66 Jahren, 66 Jahren, da fängt das Leben an. merci chérie. Merci, chérie. Helmut les connaît toutes par cœur. Mais sa préférée reste Griechischer Wein, qu'il adore chanter à tue-tête sous la douche dans de grandes envolées lyriques. C'est bien simple, Udo Jürgens ne le quitte jamais. Même sur la route des vacances, ses chansons tournent en boucle dans l'autoradio de sa vieille Volkswagen. Cette année, Helmut a choisi de découvrir le sud-ouest de la France. Pour goûter au folklore local, notre vacancier décide d'assister à un match de rugby, le sport du coin, qu'on connaît si mal en Allemagne. Dans les tribunes, il se mêle aux supporters, quand, soudain, il entend une fanfare entamer une mélodie familière. Mais quelqu'un essaierait-il de lui faire une blague ? Helmut rougit, il regarde autour de lui. C'est une caméra cachée, c'est ça ? Ce que les supporters de Bayonne chantent à plein poumon, c'est bien la mélodie de Griechischer Wein. Griechischer Wein und die altvertrauten Lieder schenk noch mal ein. Mais que vient donc faire sa chanson dans un stade de rugby français ? Griechischer Wein, c'est l'exemple typique du Schlager. C'est comme ça qu'on appelle les tubes allemands un peu ringards. Dans cette chanson écrite en 1974, Udo Jürgens évoque les quelques 500 000 travailleurs grecs partis loin de leur pays dans les années 60 pour gagner l'Allemagne de l'Ouest, alors en plein essor économique. Un peu perdus et isolés, loin de leur famille et pleins de nostalgie pour leur pays ensoleillé, ces hommes se retrouvent souvent au bistrot autour d'une bouteille de leur bon vin grec, leur Griechischer Wein. Sie sagten sich immer wieder, irgendwann geht es zurück. La chanson de Udo Jürgens est un hit en Autriche et en Allemagne, et elle est rapidement traduite et adaptée un peu partout dans le monde. En Espagne, elle rencontre un immense succès sous le titre Vino Griego. Elle sera aussi très populaire au Portugal, en Finlande, en Pologne, en Yougoslavie et aux États-Unis. Et il y est toujours question de vin et de travailleurs nostalgiques loin de leur pays. Et Udo Jürgens a fini par enregistrer Griechischer Wein en langue grecque. Là aussi, c'est un succès. Le Premier ministre grec a même invité le chanteur pour le féliciter. Curieusement, il n'y a qu'en France que la chanson n'a pas pris. Udo Jürgens avait bien lui-même enregistré en langue française une adaptation intitulée « À mes amours, à mes beaux jours ». Mais elle est passée complètement inaperçue. Et puis, en 1992, une nouvelle version orchestrale de la fameuse chanson sort en Espagne, près de Pamplune, une version fanfare qui devient vite populaire pour animer les ferias, ces fameuses fêtes de rue. La mélodie est efficace et de nombreux groupes landais la reprennent à leur tour. C'est là qu'un certain Pierre Mézenc entre en scène. Ce patron d'une maison de disques du Sud-Ouest est aussi un grand supporter du fameux club de rugby l'Aviron bayonnais, qui se cherche justement un nouvel hymne. On s'en doute, la connexion est vite établie. Les paroles sont réécrites par le speaker du stade de Bayonne, et depuis, à chaque match de l'Aviron bayonnais, on entend le fameux hymne, la Peña Bayona, club de Bayonne. Notre cher petit Bayonne, il est une peña, la Peña Bayona. Helmut sourit. Qui aurait cru qu'il entende un jour sa chanson préférée dans ce genre de circonstances ? Mais finalement, pourquoi pas ? Les paroles ont changé, mais la légendaire mélodie de Udo Jürgens, elle, vit encore.